Snăn Jrai New Free ơ lŏm kơ jih jang met khua, ƀuôn dôn ƀuôn sang lĕ ƀing găp khăp iêng. Tơ anai hăm jing kâo đĭ ai hlăm jih jang ayŏng adơi drei sa blư̆ lŏ hŏng tơlơi drei rŭng răng. Snăn kâo mă chủ đề anai lĕ chủ đề hlăm kâo čih hlăm Yuăn kâo đăng leh hlăm Facebook kâo tơm livestream leh mơh. Snăn chủ đề anai mâo dua, Yuăn pia có hai nguồn cung cấp cho đời sống của chúng ta. Nguồn thứ nhất, kâo ƀuh anai nguồn mơ̆ng Aê Diê chu cấp kơ drei. Si ngă chu cấp kơ drei? Aê Diê brei kơ drei si ngă angin, êwa, ia ksĭ, leh anăn kan ariêng, kơyâo mtâo, lăn ala, dap ngư. Snăn ñu cung cấp kơ drei. Ñu brei kơ drei leh. Ñu mjing kơ drei leh, hrih drei leh, msĕ si ama tuôm brei leh anak ñu trŭn hơjăn, msĕ si mkra brei pơ̆k sang, brei vườn, Yuăn pia vườn leh. Leh anăn brei vốn kơ ñu pô. Brei ñu hơdip, ñu pia ngă ƀơ̆ng huă. Drei mâo rŭng lŏ ôh, ƀiădah ăt wơ̆n mâo mnuih rŭng. Tal dua, nguồn tal dua anăn amĭ ama drei. Nguồn tal dua amĭ ama drei, čiêm rông drei, drei mâo rŭng răng mă, ih tŭm rŭng răng mă. Ih ka tŭm rŭng răng ôh, ih dôk hlăk đeh dam. Truh ih dôk, ih mâo anak, ih trŭn hơjăn. Amĭ ama ih kĭn lui ih mơh. Anăn yơh kâo ƀuh anăn ñu mơ̆ng Yuăn pia nguồn cung cấp cho đời sống của chúng ta. Nó có hai nguồn cung cấp. Nguồn thứ nhất là nguồn Aê Diê hrih mjing anak Đêga drei. Leh ñu brei lăn ala čoh ga, ñu čih hlăm Klei Phŭn Dơ̆ng. Yuăn pia Sáng Thế Ký kdrêč 1, êlan 26, 27, leh kdrêč 2, êlan 7, ñu hrih msĕ si rup ñu pô, leh ñu mă ƀruh lăn ñu hrih jing čô. Snăn mơh, amĭ ama drei. Nguồn tal dua ñu pia amĭ ama drei yơh, chu cấp sum ao kơ drei, prăk mơar kơ drei, leh brei ba brei nao hrăm hră, anăn drei đăm rŭng ôh. Về tương lai Yuăn pia. Tương lai thuộc về chúng ta, không phải thuộc về người khác. Tương lai kơ drei anăn, drei čiăng mâo tương lai, mâo klei mdrŏng sah, mâo klei mdrŏng sah kbiă mơ̆ng drei. Snăn kâo ră ruai ƀiă ti Khánh Dương, kâo dôk ti Khánh Dương, kâo sinh, kâo kkiêng ti Khánh Dương anăn. Anăn truh năm 92 kâo wĭt nao ti Phú Yên. Ti anăn hlăk anăn msĕ si lăn ala čoh ga ti Khánh Dương mă ai wĕ, prŏng mă ai wĕ, amĭ ama kâo jơ̆ ta amĭ ama kâo ƀu thâo ôh giá trị ôh, ênoh ôh. Snăn đuĕ nao ti Phú Yên. Đuĕ nao Phú Yên anăn kâo dôk ti anăn truh năm 93. Anăn kâo dôk mô̆, kâo dôk mô̆ leh snăn ti anai kâo duah ala hma mdê. Anai ala hma mdê kâo lui kơ mô̆ anak kâo. Snăn ênuk anăn čoh hŏng wang klang hŏng jông, arăng pia anăn. Mâo mâo msĕ si anai ôh, yua hŏng êa drao, yua hŏng mă jah, yua hŏng dŏ ñu pia anăn, dih kông nông anai dih, êlâo dih mâo ôh, snăn ksuă snăk khai hoang. Snăn anai anăn Yuăn pia hy sinh đời bố củng cố đời con. Kơ gĭr tơr yơh, anăn kơ mâo hma anak kơ čô. Anăn drei ƀu gĭr ôh. Mông arăng păt thâo duah kan, anăn sat ia, anăn drei mă ngăn dră dơ sum. Ƀăt anei anŭn nĭt, anei anŭn nao ƀu thâo ôh, kral ôh lăn, nah čuah ga, mâo giá trị Yuăn pia. Truh ti ñu pia anăn ti jih leh anăn, jih leh lăn tăm. Arăng mă kan anăn tăm, sô čang ngăn mơ̆ng dơ sum păt duah yơh kan, sĭt mâo kan. Snăn anăn klei knap, mâo knap dră mơ̆ng drei. Yuăn pia tương lai, có tương lai hay không là do drei, msĕ si drei dôk pơ Thái Lan anai. Lu pô. Yơh mă, lu pô nao mă bruă, ta mă bruă, ta mâo prăk yơh, đăm ĭt pơ Việt Nam dih. Yơh mă. Lu, theo cách thêm thế, tui hlue kâo anai mâo mâo ôh, kâo dôk Thái Lan anai kâo lĕ kâo sai lầm một vài năm leh. Kâo čiăng anai hĭn mâo mâo ôh. Kâo čiăng nhất là dôk Thái Lan anai, hrăm tiếng Anh anai, hrăm tiếng Thái anai, hrăm nghề anai. Hruê dih nao ta tlâo, mơ̆ng ta wĭt kơ čar, ñu mâo nghề nghiệp. Ih mâo nghiệp, mâo nghề nghiệp, ih mâo ĕk klei hdĭp. Ƀu mă. Leh trŭm hră, klei trŭm hră Aê Diê đôč, samơ̆ drei mâo mâo tŭm ksiêm dlăng klei trŭm hră Aê Diê ƀu thâo ôh. Tơ hruê dih mâo klei dleh dlan anăn, mâo klei msĕ si lăn ala mơtĭt, mâo mâo mang ôh, mâo mâo sŏng ôh, mâo mâo điện đài ôh. Či ih dưi ngă lăm, ih ngă gơ̆ng lan, ƀu thâo ngă gơ̆ng lan, snăn ih hriăm. Mông anai mông ih hriăm. Cơ hội ih, snăn tương lai tơnap dih, lĕ biă mơ̆ng ih lựa chọn. Tơdah ih hriăm klei Mi, thâo klei Mi. Tơdah ih hriăm nghề mâo nghề, tơ nao čar Mi dih, ih srăng mâo nghề. Ih srăng thâo klei Mi. Ih tiếp cận arăng mă bruă, srăng mâo prăk lu hĭn. Pơ drei alah klei Mi ƀu hriăm anai. Nghề ƀu hriăm anai. Yơh. Truh dih mă Yuăn mă măt ƀâo mă lŏ lăm čuông, snăn dih knap yơh. Snăn anai hĭn ƀuh. Yuăn ñu dih dôk tơ anai hruê mdê dih mlam. Dôk tơ anai hruê mdê dih thŭn. Ñu dôk tơ anai ñu pia anăn ƀu jing čăt jing ôh tơ anai lăn tơ anai. Ñu mă lăn tơ anai ñu sĭ blei lăn mkăn, leh ñu blư̆ mnia ƀu djŏ tơ anai tơ dih. Ñu pla mơnơ̆ng samơ̆ pla laih mlan anai. Ƀu djơ̆ ôh, ñu rút kinh nghiệm, Yuan pia si Yuan tơlơi pia. Thất bại là mẹ của thành công. Snăn tơlơi Yuan blư̆ mnia, tơlơi Yuan ngă dŏ anai tơlơi dih anŭn Yuan ñu tính toán čih. Snăn mơ̆, drei ƀuh lĕ ti ala dăp ngư Tây Nguyên lŏn drei, ala anăp ngư drei. Tơlơi đaŏ drei mơ̆ mâo tơlơi êngiê ôh. Ya drei gir dôk, dôk. Ya gir dôk, dôk, dôk kơ ñu pia anŭn, đe pia anŭn, ya gir níu kéo Yuan pia, níu gir dôk. Drei lăng lĕ, mơ̆ dưi dôk ôh tơ anŭn. Kơnuk kơna ñu duah mơneč čim djai drei, bi rai drei, drei đuaĭ ôh tơ anŭn. Drei rai Thái Lan. Rai Thái Lan drei dôk, Yuan pia hy sinh drei ƀu, kơ đuaĭ kŏn, 10 năm trồng cây, 100 năm trồng người. Tơdah 7 thŭn, 10 thŭn, tơl hrơi drei nao, ta ră tlâo. Tơ anŭn dôk 1 thŭn đôč, drei sa hoàn toàn thay đổi tơlơi hơdip drei. Anŭn yơh đa ayŏng adơi nao truh pơ dih lĕ mâo prăk wĭt ngă pơ̆k sang anŭn. Laĭ ih dih mâo ayŏng ƀơi anai, mâo adơi ƀơi dih, mâo amĭ ƀơi Prăng. Arăng mâo ôh, arăng mâo ih ƀu mâo, anŭn dŏ ih ngă. Anŭn dŏ ih dôk ngă. Ih mâo boh dlô, mâo boh kŏ, ih mâo boh kŏ. Snăn yơh. Đa ayŏng tơ anai adơi dih drei yap ôh mthê mthê ôh, sĕ kơ anai kâo laĭ. Leh, hlăm Yakơ kơdrêč 2 êlan 1, ơ phung ayŏng adơi, đăm yap mthê mthê ôh, jai tơ ih tui hlue Khua Yang drei Yêsu Krist, Khua Yang kơ tơlơi guh kơang. Hmei nao tơ čar mkăn tŭ hmei hơdơr mơ̆ kơ ih. Hmei mă bruă hưn dah tơlơi soh kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Hưn dah lŏn ala dăp ngư Tây Nguyên drei. Hưn dah tơlơi kơnuk kơna mdjai mĭt wa drei. Hưn dah tơlơi kơnuk kơna tơjuă drei. Ih mơ̆ dưi hưn dah, ih brei kơ thông tin kơ hmei. Tơdah ñu mdjai mdjai hmei. Hmei mơ̆ huĭ ôh tơlơi djai. Snăn ƀuôn sang drei đăm ñu djik djak ôh. Rô wĕ Đêga drei. Msĕ kâo laĭ leh kơ anai. Kâo laĭ kơ anai sơngă. Phŭn boh kriăk ƀâo. Phŭn anŭn djơ̆ mơ̆ Hà Nội jing phŭn boh kriăk ƀâo drei hă, djơ̆ ôh. Phŭn boh kriăk ƀâo Hà Nội kơ mthê. Phŭn boh kriăk ƀâo anăk Đêga kơ mthê. Than boh kriăk ƀâo Đêga kơ mthê. Anăk Đêga kơ kiăng anăk Đêga. Ană suai kơ boh ană suai. Ană sưp kơ boh sưp. Ƀu djơ̆ ôh ană suai ană boh čañ, ƀu djơ̆ ôh. Yuan Hà Nội anŭn laĭ khua drei, Yuan Hà Nội anŭn laĭ kơnuk kơna drei, mơ̆ djơ̆ ôh tơlơi anŭn. Kơnuk kơna drei, Đêga drei, ƀuôn sang drei, msĕ si kơnuk kơna drei, phung mă bruă tơ lăn čar Mi, msĕ si Y Duen mă bruă, ñu čang Đêga drei mâo tơlơi kul jăn. Anŭn khua drei, anŭn djuai ania drei, anŭn mĭt wa drei, anŭn phŭn boh lŏn drei. Drei ƀuh mpŭ ôh tơ anŭn. Anŭn mpŭ kơnuk kơna Cộng sản dih, yang Y Hô dih. Mpŭ yang Y Minh Phạm Minh Chính anŭn, mpŭ yang Y Tô Lâm anŭn, yang Y Hô, Y Tô Lâm nao čar tač ngao ƀơ̆ng lĕ mơ̆, Yuan pia ăn thịt bò rát vàng anŭn, hlăk ƀuôn sang djơ̆ Covid djai mơai, mơ̆ mâo dŏ ñu pia khẩu trang, mơ̆ mâo dŏ y tế ôh, thiếu kơƀah. Mpŭ anŭn, anŭn phŭn kriăk ƀâo ih hă. Ƀu thâo sang mang ôh kơtlang. Yap mthê mthê yơh yap. Drei đăm yap mthê mthê ôh. Đêga drei sơăi lĕ mă tỉnh Tây Nguyên anŭn. Drei yap mthê msĕ si Yuan đôč. Yuan mthê đe mgah. Đe mơ̆ pia snei. Yuan năm ê čê, đe năm ê ăt, Yuan lăt lu đe dôk lăng đôč. Ih thâo mơ̆ hă? Snăn čih čang anăk Đêga drei anŭn, đăm yap mthê mthê ôh, Đêga drei sơăi. Drei yap kơnơ̆ng Yuan đôč, Yuan ñu mthê, tơlơi blŭ ñu mthê, tơlơi ngă ñu mthê, phong tục tập quán ñu mthê, djuai ñu mthê, họ Nguyễn, họ Đinh, họ Đéo, ñu đe Yuan lĕ anŭn. Họ đe ta mơ̆ mâo ôh. Họ drei anŭn djuai drei djuai Ksơr, djuai drei djuai Niê, djuai drei djuai Kơdăm, djuai drei djuai snei čơdih, djuai gah Đêga drei. Mơ̆ djơ̆ djuai Yuan ôh, sĕ Yuan ôh, snăn yơh ƀuôn sang drei. Đăm tui thăp tui hlue săp Yuan ôh, đăm hmư̆ ôh kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Ih lăng yơh tơlơi ih ƀuh anai, lơ 8 mlan 8, thŭn 2024 anai. Lĕ lu lĕ pô mă chủ tịch ñu pia xã, phó chủ tịch xã, kơ dah ƀơ̆ng prăk ngăn sun arăng ba ngăn nao cứu trợ anŭn. Ih ƀuh mơ̆? Kơnuk kơna mơ̆ mâo jăk siam ôh kơnuk kơna Cộng sản. Tơlơi blŭ ñu mthê, tơlơi ngă ñu mthê, lời nói không mất tiền mua, lựa lời mà nói cho vừa lòng nhau đôč. Ih hmư̆ săp Đêga ƀuôn sang drei wĕ. Ih tui hlue ủng hộ ƀuôn sang drei wĕ. Ih hmư̆ mơ̆? Đăm laĭ ôh, Hà Nội anŭn boh kriăk ƀâo, phŭn boh kriăk ƀâo ih, mơ̆ djơ̆ ôh. Boh suai đăm laĭ ôh, boh suai anŭn ghép gơ̆ anŭn, ñu pia ghép gơ̆. Yơh, ƀu djơ̆ ôh, čin boh Đêga drei, anăk Đêga drei yơh. Mơ̆ng mă tỉnh Tây Nguyên anŭn, ih ƀuh mơ̆ Đêga drei sơăi, mơ̆ djuai sơăi. Djuai anai, djuai dih, mơ̆ dôk găp, mơ̆ dôk djuai ôh. Đăm mluk ôh, sum sa đeh mrô anai, găp tŭ djuai tŭ, dôk mbĭt mơ̆, dôk mơ̆. Đăm mluk ôh. Yơh. Drei đăm mluk ôh, tơlơi anŭn tơlơi mluk, tơlơi djai pơđôč, dôk găp, dôk djuai. Yơh, dôk ayŏng, dôk amai, dôk adơi, ƀu dôk ôh. Anăk Đêga drei. Yuan ñu dôk. Yuan ñu dôk djuai ñu mơ̆ Yuan, ih thâo mơ̆, Nguyễn, họ Nguyễn ñu dôk họ Nguyễn mơ̆ Yuan. Yang Yuan anŭn. Ñu pia môn đe ñu. Anăk mĭt wa ñu mơ̆ dôk ôh ba đời ñu, ñu dưi dôk mơ̆. Snăn yơh čih čang ƀuôn sang drei anŭn đăm tŭ săp tui, đăm hlue săp Yuan. Yuan ñu duah bi mdjai Đêga drei. Văn phòng UN tơ anai ñu laĭ čang bi rai mơ̆n, leh pơih tơlơi blŭ ñu, leh bi rai. Si dưi bi rai. Tơlơi msĕ si phat kơđi Quynh ñu ƀuh mă, tlâo gơl.